Үтүө мааны киэһэнэн Саха сирэ Дьэ, бүгүн чэппиэр күммүт үүннэ, ыалдьыттаах түһүлгэбит күнэ үүннэ. Бүгүн ыалдьыттаах түһүлгэбитигэр Таатта улууһа холбонуоҕа. Тоҕо ол иннинэ бэйэбин бу билбэт дьоннорго билиһиннэриим. Мин Туйаара диэммин, Жиркова, Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр олоробун. Онтон бу бүгүн Дьокуускайга баарбын. Һээп, так оттон бэйэм Бэйдиҥэҕэ олоробун, түөрт оҕолоох ийэбин, бу Академия успех вместе амбассадорабын, алтыс сылым. Уонна оттон бэйэм ол иннинэ иитээччи быһыытынан, учуутал быһыытынан үлэлээбитим. Уонна оттон Дьылҕа Хаан ыйааҕынан диэн да бу Академия успех вместе диэн дойду баарын баарын билэммин, оттон онно билигин ото үлэлии-хамсыы айа тута сылдьабын уонна оттон баҕар наһаа улаханнык иһиллиэҕэ саха дьолугар диэххэ да саха дьолугар дьон дьолугар хата мин бу манна Академия успех вместе диэн дойдуну буламмын билигин олох наһаа үөрэн-көтөн туран олох сүрэҕим өрүкүйэн туран сүрэҕим сылааһынан дьарыктанар олох таптаан сөбүлээн сылдьар үлэм-хамнаһым буолар үһү. Аһа, тоҕо дьону дьоллоон диэн этэр буоллахха, оттон бу биһиги академиябыт нөҥүө номнуо дьон олоҕо үчүгэй өттүгэр уларыйыыта күн-түүн оттон элбии турар, ол наһаа үөрдэр. Ол мин дьолум буолар диэн да, онуттан билигин хамаандабыт хаҥыыр, күүстээх лидердэр баар буоллулар. Инньэ гынан киэҥник, далааһыннаахтык, хабааннаахтык диэххэ да, үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьабыт. Бүгүҥҥү ыалдьытым буоллаҕына Ытык Күөлтэн Агафья Федосеева. Кини оттон миигин хайдах миигин хайдах булбутун бэйэтэ кэпсиэҕэ, онон оттон үгүһү элбэҕи эппэккэ, да бириэмэни ыыппакка билигин микрофон уонна камера Ытык Күөлгэ айанныыр дьоллоох Дьокуускай куораттан дьэ эрэ мин арахсыаҕым уонна Агафья бэйэтин историятын кэпсиэҕэ. Агафья холбон эрэ. Дорооболорун. Дорообо, дьэ көһүннэ. Аһа, мин арахсыым. Хос тыас-уус баар буолуохха. Үчүгэйдик иһиллэр да көстөбүн да. Наһаа үчүгэйдик көстөҕүн иһиллэҕин. Аҕалаа. Үтүө киэһэ буоллун. Саха сирэ. Саха сирэ диэххэ, тоҕо диэтэххэ бары улуустар бары бааллар быһыылаах. Мин Агафья Федосеева диэммин, биоһанайта аһастаахпын, Ытык Күөлгэ олоробун, Тааттаттан. Икки оҕолоохпун, түөрт сиэннээхпин. Кыыһым улахан улахан кыыс туохха олорор, Майаҕа ыал буолан олорор түөрт кыыс оҕолоох. Түөрт оҕо, түөрт кыыс сиэн эбээтэ буолабын. Бэйэм сүүрбэччэ сыл типографияҕа үлэлээбитим, полиграфия сүнньүнэн. Онно үлэлээбитим, онтон былаана уол оҕолономмут онтукабыт. Оттон диагнозтаах буолан дьиэҕэ олорбутум, домохозяйка быһыытынан, оҕо көрөөччү быһыытынан сүүрбэ сыл буолла. Онто ити оҕом ыалдьар буолан, билигин буолан аты бүөрүнэн ыалдьар уонна атын эмиэ диагнозтаах инньэ гынан аты ыараханы көтөхтөр көтөҕүү көтөҕүү уһуктаах, тымныйыы уһуктаах диэммит билигин мин оттон быстах-остох онно-манна үлэлээн эрэбин. Оннук аттаах буоллаҕына оттон бу мин бу наһаа өр олорбутум быһыытынан дуу, хайдах дуу наһаа туохтааммын онтон оҕом туохтаах буоллаҕа дии, диагнозтаах буолан дьиэҕэ олороммун наһаа кыараан-кыччаан хаалбытым. Киһи көрөрө-истэрэ итинник дьиэҕэ олорор киһиэхэ наһаа кыарыыр эбит. Ото кыарыыр диэн туох условно эттэххэ оттон дьону да соччо билбэт буолан барар эбиккин. Онтон сыыйа-баайа онтон аны 15 сыллаахха сыл иһинэн чугас дьоннорбун сүтэртээбитим үс киһи эмискэ баҕайы суох буолан хаалбыттара. Инньэ гынан хайда эрэ стресстээн, депрессиялаан наһаа элбэх ыарыы буоллаабыта. Дьэ оннуттан бу оҕом да инникитин санааммын игин киһи барыта санааттан эбит. Киһи барыта санааттан эбит, онтон бэйэм даҕаныттан оҕо эрдэхпинэ наһаа Үчүгэй оһох доруобуйалаах этин дииллэр, ийэм наарынна диэри хаамын наһаа эрэйдэммитим эйиэхэ диэн. Онтукам миин барыта оттон ол истирэскэ охсор охсубута эбитэ буолуо. Оннуттан оҕо эрдэхпиттэн наһаа метезависимай этим бэйэм даҕаны. Уонна гайморит бөҕөлөөх этим, наһаа элбэхтэ тэстэрбитим. Цистит диэн миигиттэн олох арахсыбат ыарыы сордообута. Оннуттан ис-үөс эмиэ үчүгэй суох этэ. Онно былаан оттон ити ол депрессиялаан баран диэбит курдук стресстэн ыалдьан дьиэҕэ олорон. Төбөм да ыалдьар уонна сиһим олох хамсаппат буола хороҕор сытан хаалар буолар этим. Олох сарсыарда турарбар эҥинньиппэр олох сиспин хайдах эрэ хамсатан, илиим иһин барыта утуйан хаалар буолан Время маннык илиибин утуйа хамсаабат буолан хаалбыта олох нэһииччэ имэрийэн-томоруйан, хамсатан оннук гынаммын турар турар буолар этим. Буолбутум онно оттон бына сүнньүм даҕаны хамсаабат барытым корпусум эргийэ сылдьар ийэм буолан хаалбытым. Массыынаҕа олорон ити паапабыт эмиэ очкалаах бахалын ба улахан ба хараҕым мөлтөх буолан массыына иһэр дуо диэн көрдүө даҕаны кэннибин кыайа хайыспаккабын барыта корпусум кыайа хамсаабаппын көрбөппүн диэн оннук ийэм буолааччы. Онно холоотоххо билигин просто моонньум эргийэ олорор, тэлээрэ олорор. Оннук сылдьаммын ыалдьан хаалан баран ымыртыга иһин баран түһэ сылдьыбытым. Онно көрөн бараннарыттан кырдьыы бэрээдэгинэн туох эрэ белая туох эрэ мэйигэр белая тугун эрэ пятналардаах диэбиттэрэ. Уонна муннугун көрдөрүн диэбиттэрэ. Ол мин гайморитым көстөр быһыылаах кинилэргэ оттон. Ону сүнньүгэр эмиэ туох проблемалааххын диэбиттэр, онтукаҕын эмиэ көрдөрүнээр диэбиттэрэ. Онтон оннук сылдьаммын дьиэттэн да соччо наһаа мээнэ тахсыбат киһи буолан хаалбытым. Бу оҕобун хата тохсус кэнниттэн туохха үөрэттэрбитим, онно куоракка элбэхтэ айанна сылдьыбытым. Тохсус кэнниттэн кинилэри тохтотоллор инбэлиит оҕолору. Инньэ гынан туохха пекарь үөрэҕэр колледж инвалидов. Онно оҕом сотору-сотору хайаан ыҥыраллар этэ. Куратора кинилэри эҥин. Кини эмиэ наар дьиэҕэ олорбут киһи быһыытынан эмиэ эмискэ арахсан баран хаалбытыгар эмиэ туохтаан ол дьыл наһаа элбэхтэ куоракка айаннаабытым. Онтон саас март ыйга Март ыйга туох буолан хаалбыта дии, ровно пандемия буолан хаалбытыгар онно үөрэ-көтө кини дьиэтигэр кэлбитэ. Ол кэмнэргэ мин ити китинчэ биир быһыылаах этэ дуу. Ол кэмнэргэ мин ол Инстаграм хаһаларыммын арай Туйаараны булан ыллым. До и после хаартыската миигин наһаа туохтабыт угуйбута. Бу арай наһаа эттэххэ улахан баай туох баай чүөчэ олорор уонна аттыгар наһаа үчүгэйдик кэдэйэн аҕай үчүгэй баай киһи турарын көрөн бараммын. Уонна туохтарын көрөбүн Киирэммин прямой эфирдэрин көрөбүн. Арай үчүгэй баайдык кэпсиир-ипсиир, ити Сочига эҥин сылдьар кэмэ эбит. Олору эҥин киирэн көрөбүн. Онтон хайаан бараммын киниэхэ ити тугу сиигиний, тугу хайыгыный баһаалыста миэхэ ыыт эрэ диэтэ диэтим. Мин кинини ити февраль ыйга эҥин көрбүтүм буолуо дуу. Уонна март ыйга мин киниэхэ итини сакаастаатым. 8 марта дьүөгэм кыыһа туохха барбытыгар 8 марта куоракка барбытыгар онно Баһаалыста киниэхэ тиксэр, бу күннэргэ олох төннөөрү турар диэбиппэр Туйаара бэйэтэ илдьэн тиксэнэн биэрэн, оннук ылбытым уонна ылан киирэн ол клеточнай питаниебын иһэн саҕалаабытым. Истим, кыраттан хаҕалааммын испитим, антон сотору буолан бараммын арай сэниэ киирдэ миэхэ. Ол дьиэҕэ олороммун сэниэтэ суох киһи хроническая усталость диэннэр арааската миэхэ баар быһыылаах дии саныыр киһи. Арай сыыйа-баайа дөлбө хамсанан киирэн бардым. Оччолорго буоллаҕына рассада кэмэ саҕаламмыта. Арай буорбун наар аҕабытыгар итини киллэрэн биэр, маны буккуйан биэр диир бэйэм. Наар бэйэм буккуйа бүтэккиэ бэйэм таһа киллэрэ сылдьар эбиппин. Ону хайаан бараммын дьэ мин сэниэ биэрэр эбит дии санаатым. Диэн киирдэ. Оннук иһэ сырыттым, иһэ сырыттым. Онтон апрель ыйга куоракка бардым. Куоракка баран бараммын өссө ылаарыбын хайаатым, ону Туйаара Гульнора диэн эдьиийдээхпин, кинини кини нүөмэрин биэрдэ. Бастаан эмиэ Гульнора диэн ааҕан бараммын хайдах эрэ саллаан аабытым. Кини эдьиийдээхпин диэбэтэ, нүөмэр ыыппыта, кинини кытта билис диэбитэ. Ону мин бастаан халлаан аабытым эмиэ хайдах нууччалыыбын хайыыбын диэбит курдук туораммыт быһыылаах дии санаатым. Онтон билистибит, хайаатыбыт, онтукам саха эбит, төрүт даҕаны эдьиийэ эбит. Аны көрсөммүт ити Туймаада диэн этэ да, Туймаадаҕа көрсөн бараммыт онно кэпсэтэн, докторуккаттан билсэр дьон курдук элбэх баай ону-маны кэпсэтэн-кэпсэтэн баран туруй миэхэ туохтаата Академия игин диэн баар диэтэ, онно регистрациялаата. Аны мин олох төлөпүөнү кыайан сатаабат киһи барытыгар хымыс сымыйаны ээх диибин, ханна тугу киллэрбитин бэйэм да билбэппин. Арай электроннай почта игин диир, онно электроннай почта диэни билигин даҕаны нэһииччэ уруйар киһи оччолорго вообще да билбэппин. Онно киһин гыннартан электроннай почта бу быһыылаах диэммин оҕом суруйан биэрбитин тохтоотум, булан биэрдим. Оннук гынаммын антон заказ оҥордубут. Заказ оҥордубут, ону 35 доллар киниэхэ түстэҕэ дии. Ону этэр: "Эйиэхэ эмиэ хаманнык хайаатаххына сразу 35 доллар түһэн кэлиэхтээх. Эн партнер киллэрдэххинэ" диир. Мин ол партнер эрэ туох эрэ хатаабаппын буоллаҕа дии. Онно ээх барытыгар ээх диэн иһэбин. Оннук гынаммыт саҕалаан наар онно ол тухары наар ээх диибин гынан баран бэйэм биирдэ да заказ оҥорботоҕум ол тухары. Сыл аҥаарыттан уһуох бирээмэ почти сыл курдук. Кимиэхэ бэйэтигэр оҥотторо сылдьыбытым наар. Гульнораҕа, Гуляҕа. Оннук гына сылдьаммын сыыйа-баайа наһаа үчүгэй арай түбэм ыарыыта диэн уох буолан барда сыыйа-баайа. Наһаа Да. үчүгэй эбит диэн бараммын мин дьоннорго кэпсиир буоллум. Ну, оставшиеся, наверное. Аһа, дьоннорго кэпсиир буоллум. Ону кыргыттарым, кылааһынньыссаларым миигин интэриэһиргээннэр туохтуур буоллулар. Оннук акция буолла, кыргыттар маннык акция буолла диэммин хайыырбар оннук гынаммын Гулябар көрдөһөммүн аны кабинет атахтар оҥоттордум. Аҕабыт аатыгар эмиэ кабинет арыттардым. Оннук гынаммын арай кыргыттартан сакаас ылаллар биирдии кабинеттан оҥоттоон истим. Арай биирдэ 100 доллар түһэн кэллэ миэхэ кабинеппар. Наһаа үөрдүм, онон эмиэ продукция сакаастаатаҕым дьоннук. Онтон оннук гына сылдьаммын наар оннук гына сии дьонтон ыллахпына ол кабинеппын оҥотторо оҥотторор буол Гулянан оҥотторобун ол тухары наар. Онтон биирдэ дьэ дьэ туох тахсар кэмэ кэлбитэ. Массыынабытыгар бензин туга фуелгифт закаһа кэлбитигэр наһаа элбэх заказ буолла Гуля бэйэн оҥор диэтэ. Наһаа да толкуйбутум, онно олох түүннэри олорбутум. Олох аҕыйах чаастаах диэн академияҕа олоробун. Уонна олорон эрэммин ол заказ оҥоролорум. Просто үрэҕим баппаллыгара гынан бараммын оннук тугу эрэ оҥордум, оҥорон бараммын Гуля хатаатым да уһуох да көрөрө диибин. Онтукам буолана хас чааһай диэт, сарсыарда биэс тыл алта тыл час, 5 чаас быһыылаах этэ. Оннук гынан бастакы сакааспын оҥорбутум. Оннук оҥорбутум, оттон оччолорго кэлэрэ наһаа ыраах этэ, өр баҕайы буолар этэ. Оннук гынан хайааммыт оттон дьонтон сакаас ылар буоламмын оннук гынан ол бэйэм туохтарбар, атахтарбар оҥортугум. Ол толору оҥорбутум диэн ол биирдэ эрэ эбит. Хайын биирдэ кыргыттарым бары биир-биир сакаас оҥорбуттарыгар толору биирдэ эрэ кэлбитэ. Два-два диэн оҥорбут эбиппин ону. Мин улаханнык онно быһаарсыбаппын оччолорго. Онтон туох бу туох хайа санкция им буолбутун кэннэ били Иркутскайга барбыттарыгар арсибийскай продукциялары сакаастаатыбыт. Онно уол, уол, уолум бүөрүгэр диэммин радиопротектор диэни сакаастаатым. Аны сакаастаан бараммын бэйэм ыалдьан хааллым тымныйан ону онтукабын барытын бэйэм истим. Оччолорго ону ол трениҥҥэ Андрей Артурович эттэ: "Ыалдьыбыт буоллаххына күҥҥэ иккилиини, иккилии капсуланы күҥҥэ үстэ иһин" диэтэ. Ону мин гайморитым дөбөкө ону иһиттим истибэтим диэн бараммын ону үлэлии сылдьабын быстах эмиэ. Ону истим. Боруос даҕаны киһини ынырыктык ыраастаан таһа хаһан даҕаны миэхэ оннук тахсыбат этэ. Наар бэдьэ-бэдьэбин бараммын ыксаатахпына баран проколлатар этим. Наһаа элбэхтэ проколлаппытым муннубун. Онно дьэ просто естественным путем дьэ просто сыҥсыраан бөҕө, ириҥэ бөҕө таҕыста. Дьэ онно биллим бу продукция дьиҥнээхтик үлэлиир эбит диэммин хайаан дьэ статус иһин таһаарарга үөрэнним. Дьоҥҥо кэпсиир буоллум, биирдэ биир кыыс киирдэ, аны или көрдөхпүнэ сүһүөҕэ ыалдьарын эбит диэн, сүһүөҕүн ыалдьар дуо диэн баран маннык продукция баар ээ. Баһаалыста хайыыр буоллаххына, интириэһиргиир буоллаххына, мин нүөмэрбин ыл уонна статуспун көр диэн. Дьэ смело биирдэ-биирдэ киһиэхэ предлагайдаатым оннук. Ону кини сотору булан баран суруйда уонна миэхэ баһаалыста итинник акаастаар диэтэ. Оннук гынан билигин наһаа үчүгэй партнердаахпын, билигин дьонноругар акаастыыр, бэйэтэ сакаас оҥортуур, дьоннорго маамата эмиэ наһаа кистаата суох буолбут үһү, эдьиийдэригэр Ньурбаҕа тиийэ сакаас ылан бэйэтэ оҥортуур ол кыыһым. Онтон буоллаҕына академияны истэр буолбутум сайын. Мин саас киирбит буоллахпына, сайын биирдэ истэр буолбутум академияны. Ону ровно кимиэхэ түбэстим. Андрей Артуровичка, түүн баҕайы Андрей Артуровичка түбэстим арай. Оччолор онно кими эрэ мөҕөр дуу, хайыыр дуу арай иһиттэхпинэ, хаһытыыр да хаһытыыр. Арай мин иһиттэхпинэ наһаа сөбүлээбэтим куолаһын, чаҥкыныыр да чаҥкы туоттаах. Онтон араардым, онтон аныгыскы ыһырыга эмиэ холбоотум. Арай иһиттэхпинэ барыта биири кэпсиир да кэпсиир. Ону ылан баран мин эмиэ арааран кэбистим. Онтон атыттары иһиттим. Ону арай иһиттэхпинэ дьоннор киирэннэр түгэҕин иһиттэхпинэ арай боростуой бай дьоннор киирэннэр наһаа үчүгэйдик үчүгэй буоллубут диэн результаттарын иһин кэпсииллэр эбит. Онтон дьэ сэҥээрэммин дьон дьон именно аны үксүн наар дьоннор тугу хайа туохтара үтүөрбүтүн, туохтан үчүгэй буолбуттарын истэр буоллум. Оннук, онтон марафон игин буолла, марафон иһин диэҥҥэ киирэммит дьэ видео устарга, хэрээккэ оҥорорго игин үөрэнним сыыйа-баайа. Олох тугу да сатаабат киһи сыыйа-баайа оннук үөрэнним. Уоннаттан кими иһиттим оннук биир туохха Рустам аҕа диэн, Рустам Залихов диэн. Ону этэр кнопочнай телефоннаах этим диир. Онно киирэн бараммын бу марафоннарга диэҥҥэ үөрэнэммин билигин ол Рустам Залихов страницатын киирэн көрбүтүм. Просто прямой эфирдары игин туохтары просто ыытар наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Олох мин кумирым буолла. Ону кини ол кнопочнай телефонтан үөрэммит буоллаҕына, тоҕо мин сатыһыахтаахпыный диэммин эмиэ ол марафоҥҥа киирэммин мин эмиэ да сыыйа-баайа үөрэнэр буолан үөрэнним. Һин тугу эрэ устан ыытар буоллум, һин дьоннор көрөр буолбуттар эбит. Дьонтон хайаатахпына ээ эйигин билэбит диэтэхтэринэ наһаа үөрэбин оттон һин кимиэхэ эрэ тугу эрэ тириэртэҕим дии диэммин. Онтон результат онтон Тиньоналин тахсыбытыгар дьон эдьиийдэрим, балтым туохтаах саахардаахтар. Кини булан балтым булана туохтар инсулинынан укуолланаллар онно кинилэр. Ону балтым туга саахара булана 17 үрбэ наар буолар этэ. Ону нэдиэлэ курдук сиэн баран эттэ дьиҥ миэнэ 11 буолла саахарым диэтэ. Наһаа үчүгэй Онтон кэргэнигэр инулин диэн оччолорго инулин диэн баара. Ону хакастаан иһэттэ уонна үрдээн аһыыр буолла диэтэ. Олох куртаҕа ыалдьыбытын аанньа аһаабат буолла диэбитэ. Онтон оҕолоругар ийэм кедровитины игин ылан хакастаан иһэттэ. Онтон биирдэ биир балтым киирэн кэллэ. Онно эттэ: "Ити арай манна тарбаҕын чорото сылдьар, тарбаҕа кыппыһыл буолбут иһэн хаалбыт." Ону этэр: "Бу икки икки нэдиэлэ буолла тарбаҕым бу иһэн баран олох сордоото, токуруйбат да хайаабат даҕаны" диэтэ. Уонна ити кедровитин диэҥҥин аҕал эрэ ыл сотуохха диэтэ. Ону ылан кедровитиным аҕыйах устукалаан да кэччэ-кэччэбин аны соттубут. Соттубут, аһыылардыбыт, аһыыларым баран көр бу тарбахпын диэтэ. Арай тарбаҕа Маххайан дьүһүнэ олох атын тарбахтарын кытта тэҥ буолан хаалбыт. Уонна испитэ ааспыт, уонна ааспыт уонна токуруйар арай маннык гынар тарбаҕын. Аны мин хата онно өйдөөммүн туохпун холбоотум. Видеобун холбоон бараммын дьэ устааччы буоллум. Хата ол инньэ до диэнин түһэрбэккэ хаалбыт эбиппит. Ону хайаан баран ол видеоны дьэ ыыттым. Ону киһи бөҕөтө көрбүт этэ. Тоҕо диэтэххинэ биирдэ таксига баран истэҕинэ биир чөчөппүтүм мин эйигин ханна эрэ көрбүтүм ээ диир үһү балтыбын. Билбэппин мин эйигин билбэппин диэбит. Онтон өр баҕайы олорон баран ол чөчөт арба видео көрбүтүм мин эйигин тарбаххын кэпсиир этиҥ дии диэбит үһү. Эп оннук курдук холобур ол биир, биир устубут видеом оннук барбыта. Оннук гайморит туһунан устан ыыппытым. Чэһин ити туох марафоннарга кыттаммын аны Инстаграмҥа прямой эфирдары ыытар буолбутум. Ол быһыгар ол оҕуруоппун буорбун буккуйа сылдьаммын туох прямой эфирдэргэ тахсыталыы сылдьыбытым. Билигин булата бу ВП-ным хайдах эрэ үчүгэйдик холбоммот буолан хайдах эрэ тохтоон хааллым. Иһин ютубка кыралаан таһаарабын, ол быһыгар кыратык рецепт да таһаарабын. Аны буллана результаттарга буллана ити убайдарым аневризма быһылаах, аневризма быһылаах. Тымырдарынан төбөлөрүгэр тымырдара быһа баран иккиэн биир убайым иккитэ эпэрээссийэлээх, биирим уола үстэ эпэрээссийэлээх. Үһүс эпэрээссийэтэ олох улаханнык мөлтөөн кэлбитэ. Комаҕа айан сытан баран олох тыыннаах хааллаҕына баһыыба диэбит курдук хайаан хайаабыттара Новосибирскайга. Ону кэлэн баран олох мөлтөх этэ. Киһини кытта кыайан кэпсэппэт, наадатын кыайан эппэт игин этэ. Ону мин олох маны иһэрдиҥ диэммин уолаттарыгар хайааммын иһэн билигин буоллаҕына убайым хас сыл үһүс сыла буолан 2 сыл буолла, 2 сыл буолла. Билигин кэпсэтэр, киилэр туохтар уолаттарынаан үһүөн тимир уустара быһах оҥороллор. Билигин көмөлөһөн тугун быһах оҥорсор, пенсиятыгар эбии эбиискэ хаччыланар, оҕуруотун көрөөччү сайынын оһох отопление киирэ илигинэ оһоҕун да оттор буолбута, күөс миин өрөн туһа бөҕөнү оҥорор дьир. Уолаттар иннэ диэн үөрэ кэпсииллэр. Аҕабыт былырыын туохха бара сылдьыбытыгар, пансионатка бара сылдьыбытыгар, туохха этэ санаторийга бара сылдьыбытыгар кэлбитин кэннэ иннэ дииллэр: «Аҕабытын наһаа уохтаатыбыт, наһаа элбэх үлэлээх эбит» дии диэтилэр. Ол улаханнык ыалдьыбыт убайым билигин уже туһа киһитэ бөҕө буола сылдьар, хаччылаһа сылдьар. Бүгүн балыктыы бардым, барыам этэ диэн кэлэн, мин калифорнийскай чиэрбэбиттэн кэлэн бэрэһиннэрэн дьэ барбыта. Оннук массыынатын бэйэтэ пикаптаах, ол массыынатын бэйэтэ ыытан кэлэр буола сылдьар. Инньэ гынан ити биһи продукцияларбыт наһаа туһалаахтар диэн кэпсии сатыыбын. Уонна былаанаттан биир чүөчэ миэхэ күһүөрү кыһын тахсыбыта, балтыбыттан истибит үһү. Клеточное питание туһунан бэйэтэ дьиҥэ эрдэ истибит. Гынан баран ол истибит чүөчэтэ эмиэ онкологиялаах, улахан онкологиялаах чүөчэ баран халаахтаабыт. Инньэ гынан ити клеточное питаниены хантан ыларбын билбэппин киһим баран хаалла. Инньэ гынан баһаалыста биһиэхэ хакастыырга үөрэт диэн бэйэлэрэ тахсыбыттара. Бэйэтэ тахсыбыта уонна мин эдьиийим эдьиийин нүөмэрин эдьиийин эмиэ хайаабыта уонна бу эдьиийим оҥорон оҥорор буолуоҕа диэн. Оннук хайаан бэйэлэрин мин кинилэргэ ол клеточное питаниены хайдах хакаастыыры хайааммын үөрэтэммин бэйэлэрэ хакаастананнар по возможности ылынабыт диир. Хайдах туохтуурбутунан а так ааспыкка хоруйбутунан химияны наһаа чэпчэкитик ылар буоллум диир. Бастакы химияларбын просто наһаа эрэйдэммитим диир. Олох хотуолуур этим, сэниэм суох этэ диир. Билигин ааспыт саас суруйарынан 11 химиябын ыллым. Үчүгэй сэниэ бөҕөлөөхпүн, химиябын да ыллахпына туран баран хаалабын диир. Уруккум уруккум курдук сыппаппын диир. Онон оннук миэхэ эмиэ инник туохтар кэлэллэр партнердар бааллар, кинилэр хакастыылларын иһин миэхэ эмиэ кабинет арынныбыт, хайдах ити видеолар кэлбиттэринэн онно ханна олороллорунан маннык гын, маннык гын диэн ыыталыыбын. Кинилэр эмиэ ону көрөннөр ыыталыыллар. Кабинет арынаннар хакастыыр буоллулар. Ол хакастыылларын иһин миэхэ буоллата бу академиябыт бэйэтэ бу продвигателбитин иһин хамнас төлүүр. Инньэ гынан кыра эмит тугу бэйэбэр босхо ылар буоллум. Инньэ гынан наһаа үчүгэй, наһаа үөрэбин. А так буоллаҕына бэйэбит бэйэм буоллаҕына таки туохпар наһаа туһанным. Гаймориппар наһаа туһанным, хонтуруоһум, сиһим, тугум илим сарсыарда турарбар билигин уруккум курдук буолбатах, быдан быдан сэргэхтик турабын. Наһаа үчүгэй. Онтукабыттан уонна төбөм ыарыыта бу манна бу былыттаах погода мин наһаа эрэйдэнэр этим. Билигин оннук олох оннук буолбатахпын. Онтукабыттан наһаа үөрэбин, наһаа астынабын. Уонна оттон оҕобор иһэрдэбин. Оҕом былаана ити бүөрүгэр проблемалаах буолан улаханнык ыарыйдаҕына олох балыыһа киһитэ буолан халааччы. Онон билигин булан оттон аналиһа наһаа бу туттардыбыт бу күннэргэ наһаа тэһин биир хааннаах диэтилэр. Иигин аналиһын наһаа тупсубатах гынан баран Оннук балыыһа киирэр состояние буолбатах оттон. Онтуката үчүгэй, оттон эдэр эдэр киһи курдук эмиэ сыгынньах тахсан баран хаалар, тымныыны иһэр, хайыыр. Оннуттан эмиэ миэхэ көмөлөһөрү хайаары ыараханы көтөҕөр хайыыр. Онно көрдөрүнүөхпүт, оттон эмиэ хороҕор эмиэ оттон эмин испэх хайаабат, эмиэ балыыһа эмин иһиэхтээххин, бу маны кытта хайыычаҥҥын, ото улаханнык ыалдьыбатыгар махтал диэх курдук. Оннук, оннук результаттардаахпыт. Тииһэ Уонна ыалдьыбытыгар Аа, тииһэ ыалдьыбытыгар бээ былырыын кэлбитим айа үлэлээн кэлбит. Просто орулуохча буолбут этэ оҕом бараххан. Диваҥҥа умса түһэн баран ыттыгын айуу дайама ийэ ийэ диир кини. Ийэ аҕаа диир уоннааҕыта нууччалыы. Ийэ у меня зуб болит диир. Ону хайдах гына буоллахпыный арай туохтаана аптекабыт эми үчүгэй туох да эмим суох обезболивающий. Ыламмын кедровитины тэһэн бараммын тиһигэр уктум. Уонна кинини сиэстэрэ аттыбар сиэстэрэ балтылаахпын. Уонна хайаатым ону уган бараммын өйдөөмүн бар эдьиийгэр бар уонна обезболивающайдар көрдөө диэтим. Ону эдьиийэ оттон аҕыйах таблетканы биэрбитэ. Киирэн иһиэр дылы уже онтуката ааһан хаалбыт этэ. Онтон хасын күнү көрдөрө барда. Онтукатын вообще даҕаны түгэҕэр тиийэ быһыытыйан хаалбыт диис. Ол кедровитины истэн ыалдьыбатаҕа. Ону туох баар ньиэрбэтин барытын хостообуттар ол тииһин. Ол тииһэ оннук ыалдьыбатаҕа. Көрдөрө барыар дылы. Инньэ гынан биһиги кедровитиммыт наһаа туһалаах. Ол балтым тарбаҕа, уолум тииһэ. Уонна эдьиийим испитэ. Иһэн баран, бастаан иһэн баран кини обострение барда быһыылаах арба. Хайаабыт испит, иһэн баран, наһаа үчүгэй диэн баран эмиэ испит иккистээн. Онтон дьэ боруос даҕаны туалекка сүүртүм аҕай диир, бэрэмэ туохтаатым быһыылаах диир дии, оҕолор ротавирустаатым быһыылаах диэбит. Сып-сылаас дьиэҕэ сытабын уонна тоҥ да тоҥ буолабын диир. Онтон икки иккис икки хон икки хонук хонон баран онтуката ааһан хаалбыт. Ону кытта сыыйа-баайа атаҕа чэпчээн хаалбыт. Атаҕынан иһин дэббэ эрэйдэнэр этэ, дэббэ сылайар, дэббэ атаҕа умайар, хайыы ыалдьар этэ. Ону этэргэ дэрбитин наһаа үчүгэй диэххэ киркини. Антон билигин булан ити день ночь игин диэн ылан иһэн эрэр. Кини кыыһа миэхэ туохтанан киирэн регистрацияланан мааматыгар игин мааматын бэйэтэ аннынан киллэринэн эмиэ бэйэлэрэ хакастыыр буоллулар. Оннук. Уонна туох эмит ыйытардааххыт дуу, баҕар тугу эрэ умнубутум буолуо. Оттон академияҕа хайдах сыһыаннааххыный Андрей Артурович үлэтэ-хамнаһа, туох дьаһаныыный уопсайынан? Аа, Андрей Артурович оттон ити кэпсиир-кэпсиир, бастаан мин эмиэ этэр этим дии, тута биирэ хатылыырый хаты наһаа наһаа да иннэ диэбэтэр хатылаа да хатыла барыта биир батта диэн иннэ диир этим мин эмиэ. Онтон кэнники өйдөөн иһиттэххинэ хайда эрэ гынан хайт оттон кырдьык даҕаны тоҕо биһи итинник гыммаппытый кини этэриҥ батта дии махтана сылдьыахха наада күн аайы махталлаах буоллаххына нэҥир ыытар буоллаҕын дии махтанаҥҥын көрдөһөҥҥүн ааттаһаҥҥын ол энергиян үлэлээтэҕинэ бэйэҕэр эмиэ кэлэр эбит Бу дьоҥҥо кэпсээтэххинэ, дьоҥҥо кэпсээтэххинэ, ол дьон туһаннаҕына, ол энергията бэйэҕэр эмиэ эргийэн кэлэр эбит. Ол энергията эйиэхэ ити академияҕа. Академияттан ити миигин дьоҥҥо кэпсээбиппэр хайаабыппар, миэхэ эмиэ хайаан билигин ол продукциянан бэйэм хороҕор босхо туһана олордоҕум дии. Ол оннук ону хайыахха ылыныахха наада барытын. Олох просто по полочкам кэпсээ да кэпсээ буолаахтар. Ону биһиги сорохтор улаатымсыйаммыт коронабытын устубаккабыт оччолорго туох да ыалдьа сытаммын ол коронам элбэҕэ эбэт эбит дуу, улахана эбэт эбит дуу устан биэрбэккэ ордоммуппун. Онтон дьэ өйдөөн бараммын олох сирэйбин бу олох ороҥҥо сыттахпына утуйан хаалабын ол иһин олох олорон эрэммин түүнү быһа истэр этим дии. Сирэйбин быһа түһүөхпэр да Оннук ин случай баар этэ. Сирэйбин быа түһүөхпэр дылы истэр олорор этим оннук. Тоҕо диэн аны ороҥҥо бардахпына явно утуйабын диэммин. Ону билинэбин. Онтон билигин сороҕор үлэлиир буоламмын игин оттон туохха холбоон биэһэбин. Дьон суох кэмигэр игин наушник холбонон биэһэбин билигин. Оннук истэбин наһаа үчүгэй туохтары кэпсиир. Барыта дьон туһугар диэн үлэлиир Андрей Артурович. Уонна туга диэн барытыттан буор босхо кэпсиир. Ити коучтар эҥин хайаары гыннахтар иһиттэххэ кэпсээтэхтэринэ сыаналара ынырык дии иһиттэххэ. Онтон мин иһиттэхпинэ бу мин туйаара эмиэ үөрэнэ сылдьар, балачча сыана диэбитэ. Көр оннук курдук буолла дии. Онтон биһи Андрей Туровичпыт Олох буор босхо кэпсиир. Киһилэр ол коучтардаҕар туох да итэҕэһэ суох кэпсиир диэн этиэхпин баҕарабын. Оннук. Уонна оттон туохтарбыт спикердэрбит. Спикердэрбит эмиэ Надежда Дручининаны истибитим. Кинини баайда кэпсиир дии. Кини холобур оҕото да ыалдьар буолан. Мин холобур кини оҕото ыалдьарын иһин мин эмиэ ыалдьар оҕолоох буолан быһыытынан кинини истэммин холобур эмиэ кэлбитим истэр буолбутум эмиэ бастаан. Оннук. Онно оттон ити убайым результата бу хаама сылдьарыттан бу кэлэн кэпсэтэриттэн бу массыына ыытан кэлбититтэн иин наһаа үөрэбин. Этэҥҥэ сылдьар. Дии, онто ордук Бэйэм туох дьол туох дьол баарый онтон диэн. туох баарый Онтукам диэн нуучум бүттэ хакастыам этэ диэбитэ уонна чичи суол аһылларын кэтэһэбин. Он түргэнник кэлиэ этэ диэммин. Бу күннэргэ аһылыннар хакастыам этэ. Эрдэ хакастаан кэбиссин биир туохтуой айанныы туруо оҥоро туруохтара этэ буоллааччы. Тэ уонна билигин складка бүтэн хаалбыт. Аа, Хомойуох иһин. бүтэн хаалбыт. Кэтэһэбит Атын суол уолун арыллан уола интэриэһиргээн кэлэ сылдьыбыта. Оннук диэн баар үһү диэн. Ону ыламмыт оҕом аннынан регистрациялаабыппыт. Ону киниэхэ оҥоро аҕатыгар киниэхэ оҥотторор буолуохпут. Оччоҕуна иһин эмиэ бэйэлэригэр туох эмит туох сыыйа-баайа өйдүөхтэрэ буолааччы билигин. Ото уол уһанар, уһанар буолан олох кычы солото суох. Онто сыыйа-баайа ылан киниэхэ. Аҕатыгар бэйэтэ хакастыыр буолуо. Агафья махтаныахха, Агафья үчүгэй кэтээччи, хаатар биир эмит киһиэхэ көмөлөстөхпүнэ олох дьоллоох, мин хаҕа дьоллоох киһи суох буолуом этэ диэччи презентацияларга. Дии. Биһи академиябыт үлэтэ итинник туоҕу үтүөнү тарҕатыы диэн бу информация тарҕатаммыт, дьон информацияны ылынан олохтотон доруобуйаларын көннөрдөхтөрүнэ олохторо көнөн киирэн барар буоллаҕа дии чуолкайа дии. Онон наһаа үчүгэй бүгүн маннык кэлэн ыалдьыттаабыккар, үбүлэнэн тахсан эфиргэ тахсыбыккар махтанабын. Урут хайдаххын диэбиккэ диэри били ээ һуох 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 олох һуох һуох диэбит курдук дии. Мин сатаабаппын, мин хайаабаппын, олох миигин олох хайаабан олох эйин диэбит курдук. Билигин Били ытырбытын ыһыктыбакка, үчүгэй баатык аргыый наллаан иннин диэки баран иһэр. Онон үчүгэй дохуокка тахсыаҕа диэммин эрэнэбин, элбэх киһиэхэ көмөлөһөн. Уонна дьиэ кэргэҥҥэр махтал. Ээ, дьолу Аҕабыт баҕарабын. аҕабыт отто сүрэҕинэн туохтаах. Килэр семи эдьиийдэригин. Ону Кардиовитин хайаан баран эдьиийим эппитэ. Маны сиэбиппэр сиһиыртахпына олох сүрэҕим бэргээбэтэ диэбитэ. Ол кэргэним эмиэ сиир сиэтэбин. Урук урук бастаан эмиэ тугу сиэтэҕин диэн хайыыр этэ эһэм. Онтон кэнники туохтаан баран аһа ити атын продукцияларын хайама арай тобуга ыалдьан олох хамсаппат буола тобуктаппат иһин буолбута доҕолоҥнуур иһин буолбута. Онтон арай итиннэ хочуолун тута сылдьан биирдэ кэлэн барда тобугум ыалдьыбат буолбут эбит дии диэтэ. Онтон ыла олох туох да аһаҥата суох тугу иһиэтэҕин иһин диэбэт, тугу ылаҥын итини сиэ диэтэхпинэ ылан сиэн иһэр. Онтон ол сииригэр да махтал диэбит курдук. Онно мин киһим аҥата суох, үөрбүтүн үс сылынан кэпсиир диэбит курдук аггаайда кэйдэн. Тугу биэрэбин барытын билигин сиир, аҥата суох сиир. Сииригэр махтал. Оҕом эмиэ сииригэр махтал диэбит курдук. Сиэннэрим эмиэ просто сииллэр. Эбээ хаһан эбээ хаһан биһиэхэ антивирус сакаастыырый дииллэр. Биир кыыһым иннэ диир. Диирим буоллаҕына хаҥата уохалаан сиһиирдэр үһү. Биир кыра киһи буоллаҕына олох кедровичина олох тарбаҕа илиитэ элэҥнии олорор. Оннук. Наһаа кыыһым эмиэ сиир, наһаа сөбүлээн сиир. Иннинэн үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй продукциялаахпытыттан круто мы попали в обувь диэбит курдук Туйаараны көрөммүн махтал Туйаара. Эйин до и после көрөммүн олох. Онтон тула суох. Элбэх хаҥата суох хата ону ылбыппын дии. Билигин отугабыттан эмиэ бэйэбэр эмиэ махтанабын. Итэҕэйэн. Билбэт киһибэр. Оннук. Билигин билэр да дьоммор кэпсээтэхпинэ сорохтор итэҕэйбэттэр диэбэт да. Мин буоллаҕына билбэт киһибэр тиийэммин оннук. Оннук. Это случайности не случайно көрсүөхтээх дьоннор көрсөбүт быһыылаах син биир. Оннук быһыылаах, ааһа. Оннук, иннинэн мин кыргыттарбар, туһанаммын кыргыттарбар, Гуля бар, Лариса бар, Даша бар. Наһаа үчүгэй партнердаахпын Анна Макарова диэн. Анна Макаровалыын типография эмиэ бииргэ үлэлээбиппит, миэхэ ученикты сылдьыбыта, онтон атын туохха көспүтэ. Онтон ити эһиэхэ сылдьарын көрөн бараммын миэхэ киирэн туох оччолорго оннук продукция сакаастаан баран сыыйа ити эмиэ туох статуспун көрөн ити тугу сиигитий диэн эмиэ бэйэтэ кэлбитэ Сибирскэйгэ. Онтон ылан сакаастыыр буолбута. Наһаа үчүгэй туһаммыт дьоннор бааллар. Эмиэ статуспун көрөннөр хайаан бараннар коллегаларым бары ыарыйдылар мин эрэ ыалдьыбатым диэн эмиэ биир партнердаахпын. Аргадик сыйыа биирдэ эмит сакаастыыр оннук. Наһаа үчүгэй. Дьон иннэ диэтэхтэринэ наһаа үөрэбин мин эмиэ. Саҥа дьоҥҥо туох диэн сүбэ-ама биэриэҥ этэй бу холобура уже кэм ырааппыт киһи буоллаҕын дии. Оттон академияны көрүҥ. Академияҕа тугу барытын кэпсииллэр, ханна Андрей Артурович олорон эрэ бэйэтэ ханна тугу баттыыргын, ханна тугу хайыыргын, видеону кытта хайдах устары, онно сразу прямой усталлар дии. Ханна эрэ сыыһа аҥара хайаатахтарына иккистээн даҕаны усталларын туохха көрдөрөллөр дии барытыгар, трениҥҥэ. Ол иһин сразу биирдэ табыллыбат, иккистэтэн табыллыбат, сэттэтэ да уһуллаххына уонна да уһуллаххына табылыннаҕына уол үөрүү диэбит курдук. Оннук гынан баран биһиги уол оннугар аан дойдуга барыта ыытан биэр буоллахпыт. Киһи барыта көрөр. Онон биир эмит киһи туһаннаҕына үөрүү, дьол онно баар. Оннуттан кэтэҕэйдэнимээн, регистрацияланан, партнер сыаната диэн оттон туспа, клиент сыаната диэн туспа, онно хайаатаххына сыыйа-баайа дьэ эһиги эһигини көрөн дьоннор кэллэхтэринэ эһиги результаккытын көрөн кэллэхтэринэ туһаннахтарына эһиэхэ эмиэ ол наһаа үчүгэй буолар. Дьон кэлэн дьон үчүгэйдик бинтикэм мантыкам тубуста ити буолла диэтэххинэ наһаа үчүгэй туох эбит Туйаараҕа нэдиэлэ дьон туһанным диэтэҕинэ наһаа үчүгэй туох буолар диэ биһиэхэ эмиэ бирээмэ кына түүннэргэ дылы буолар. Оннук. Этэҥҥэ сылдьалларыттан киһи көрөн үөрэр оттон. Этэҥҥэ эрэ буоллуннар. Гафья махтаныахха. Хамаанда Этэҥҥэ. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Эн холобурун холобура дьоҥҥо эмиэ тирэх буоллун, көмө буоллун, ону олохторун тупсардын. Бэйэм бу бүгүн бириэмэҕин биэрэн, болҕомтоҕун биэрэн, энергияҕын ньэҥиргин биэрэн кэпсээбитин олох долгун курдук бара турдун диэххэ, үтүө үтүөнэн төннүөҕэ. Махтал. Пока-ларын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ситинник доҕоттор олох биһи академиябыт диэн наһаа абыраллаах дойду. Ити ханна да олор эн, баҕар улууска олор, баҕар куоракка олор, баҕар ханна Африкаҕа, туундараҕа олор диэбит курдук да интернет эрэ баар буоллар, биир төлөпүөн баар буоллар, наһаа үчүгэйдик киһи олоҕун уларытан кэбиһиэн сөп үчүгэй өттүгэр. Оттон доруобай киһи биллэн турар олоҕо тупсара чуолкай буоллаҕа дии. Ыарыы ыарыыга ааллара сылдьыбат диэн бу дьолу хоргуну диэбиккэ диэри киһи оттон үөрэ-көтө айа-тута сылдьара диэн наһаа үчүгэй дии. Орто дойду олоҕун оһуордаан-мандардаан бэйэн эмиэ дьоҥҥо көмөлөһө, үтүөнү тарҕата сылдьарын наһаа үчүгэй. Биһи академиябыт онуоха наһаа үчүгэй кыаҕы биэрэр. Бу академия туһунан дьоҥҥо кэпсиэххэ наада, хайдах сатыыргытынан, хайдах өйдүүргүтүнэн олох туох даҕаны куһаҕаны оҥорбот дойду. Онон кытаатын, академиялыын бииргэ буолун, эһигини ким манна ыҥырбытай, ким кимтэн информация ылбыккытый, олох киниэхэ махтанан тураҥҥыт, кинилиин бииргэ буолаҥҥыт, регистрацияланаҥҥыт, үлэлээн-хамсаан, айын-тутун, дьоммутун абырыаххайыҥ да, республика дьонун бүтүннүү доруобай гыныаххайыҥ, дьоллоох гыныаххайыҥ, наһаа үчүгэй миссиялаахпыт дии. Аһа, онтон дьон доруобай буолан эйиэхэ кэлэн махтаннахтарына туох да олох туох даҕаны хас даҕаны ол туох да харчытыгар тэҥнэммэт. хас да мөлүйүөҥҥэ тэҥнэммэт үрдүк үөрүүнү биэрэр. Дьол диэн ол эбит диэн өйдөөн олоробут. Урут ону билбэт этибит академия иннинэ. Уопсайынан бу академияҕа кэлэн баран киһи элбэҕи билэр. Ол купи-продай бизнес эрэ буолбатах. Манна киһи элбэххэ үөрэнэр. Махтанарга үөрэнэр, үтүөнэн дьарыктанарга үөрэнэр. Онуттан биһи курдук холобура бизнестыахпытын баҕардахпытына даҕаны дии элбэх онно үп-харчы наада. Билигин киһи барыта кредиккэ олорор, ипотекаҕа олох хам күлүүһэ суох хаайыыга олороллор дьоннор. Онно ин көмө-имэ буолар наһаа үчүгэйдик. Сөпкө таба үлэлээтэххитинэ биллэн турар. Уонна сүбэлиэм этэ саамай киһи ис сүрэҕиттэн дьоҥҥо үтүөнү баҕаран үлэлээтэҕинэ оттон барыта тып-тап курдук табыллан иһэр. Эйиэхэ оннук дьоҥҥо үтүөнү баҕаран үлэлээтэххинэ таҥара кытта көмөлөһөр курдук буолар. Айыыларын кытта арыаллыыр курдук буолаллар, арчылыыр курдук буолаллар. Барыта наһаа үчүгэйдик табыллан, аартыктар арыллан иһэллэр. Онон куттаммаккаҕыт үлэлэһин, көмөлөһүн, дьону абыраан диэн. Бүгүн академия хас күн аайы буолар, академия 11 уон ааһыта. Онно киирэҥҥит көрөн-истин, хаччы ылбаттар эһигиттэн. Уонуттан биллэрии быһыытынан этиэм, бу субуотаҕа, бу нэдиэлэҕэ Намҥа 2 көрсүһүү буолар эбит. Бүгүн ити анонс кэлбит, Хамаҕаттаҕа буолар. Ити Хамаҕатта киэнин көрөөрүн, туоҕун чыыһылатын уонна чааһын бу диэн өйдөөбөппүн. Аһа, баҕар сыыһа этэн кэбиһиэҕим, инньэ анонс баар. Ону көрөөрүн уонна туохха буолар Намҥа библиотекаҕа, Рыкунов аатынан библиотекаҕа 11 чаастан буолар. Онно куораттан тахсыахпыт, аһа, тахсыаммыт, онно эмиэ Намҥа билиһиннэриэхпит. Намнар дьэ холбонон эрэллэриттэн үөрэбин. Бу тухары холобура мунна партнер игин көстө илик курдук этэ активнай, онуттан билигин көстөн эрэллэриттэн үөрэбин. Наһаа үчүгэй дии. Уонна оттон бу маннык бу четверг аайы маннык киэһэ аҕыс чаастан көрсүһүүлэр буолаллар, бу маннык сахалыы-махалыы балтаччы боростуойдук кэпсэтэбит. Аһа, уонна бу көрсүһүүлэр, бу телеграмҥа буолар көрсүһүүлэр чуолаан бу улууска олорор, ыраах ыраах дэриэбинэлэргэ олорор игин дьоннорго куоракка сатаан кэлбэт, игин презентацияларга кэлбэт игин дьоннорго аналлаах. Онон дьэ хайдах сатыырбытынан, тугу сатыырбытынан биллэрэ сатыыбыт, кэпсии сатыыбыт. Лидердэр бааллар Бүлүүнэн, Үөһээ Бүлүүнэн, Ньурбанан, Тааттаҕа элбэхтэр ити иһиттигит, Аммаҕа баар буолан эрэллэр, уонна ханныкка баалларый? Куоракка бааллар. Хунтаар игин аһаҕас турар курдук хайдах эрэ Кэбээйи игин диэн иһиллибэт, Өймөкөөҥҥө бааллар, Чурапчы тоҕо эрэ эмиэ улаханнык иһиллибэт, онон ол эҥэр дьоннордоох буоллаххытына ыҥырсын бэйэ-бэйэҕит диэн туох да куһаҕаны оҥорбот дойду. Чэ, академияҕа көрсүөхпүт, мантан киэһэ 11 уон ааһыыта холбоноорун. Бүгүн Виктория Бренд ыытар дии. Ити спикердэр ыытар академияҕа итиннэ ити презентация диэн ааттанар, кылгас презентациялар итиннэ ыалдьыттар иһин кытталлар. Аһа, онтон буллаҕына нэдиэлэҕэ иккитэ средаҕа уонна баскыһынньаҕа бэйэбит президеммит Андрей Артурович тахсан кэпсиир. Аһа, ол тренинг диэн именно по партнердарга аналлаах глубокий тренинг диэн буолар. Манна бэйибитин көннөрөр, куһаҕан таракааннарбытын өлөрөр туох трениннэр буолаллар. Наһаа үчүгэй. Онон биһигинниин бииргэ буолун, бары чөл, чэгиэн сылдьыаххайыҥ, уйгулаах быйаҥнаах толору